Chophe manene. Jongani, yinzuzo yethu yalo nyaka le inyuke nge-60%. Yho, heyi, sebenzile lo mfo madoda. Ibonakala phi kuloo nto kwezi ncwadi? Jonga, inzuzo yethu yalo nyaka upheleleyo iziphindaphindile kulo nyaka. Kwaye sesifike kwinqanaba loba sivule elinye isebe. Ikholisekile rhoqo, ikholiseke ngenene. Ndazile ukuba ndichane ucwethe ngokuthatha wena ube ngumphathi kweli shishini. Ndiyathemba uyafunda nyana. Hayi, ndiyafunda tata. Hayi, uza kakuhle. Asinawungabhiyozi xa kunje. Vuyo, owenze iziselo ezibandayo ziba kwedini. Kulungile. Fikile imini kadixelo yokuba sibe zizigwili siphumelele. Khawutyapha. Isifanele loo nto siyisebenzele. Sebenze nzima wena rhoqo. Uyabona, xa uVuyo seletshatile ekwazi ukuzimela, uzawuba selawula apha, wena sowukwelakho ishishini. Sisikelelekile, usapho lwethu malube lunye, makadunyiswe phezulu. Uyabona, ndifuna wena unqendeva apha ngolu hlobo kwedini. Ngelo xesha nditya umhlala phantsi, andinazo tu iingxaki zemali, kuba kaloku akho nto ungandenzelanga yona. UVuyo noNoxolo ndifuna bathathe apho sishiye khona. Rhoxa kwikwekwe enkulu, ndifuna sibe lusapho lunye olukhulu. Khawutyapha kwethu oluzizityebi. Uthetha noThozi. Unayo i-appointment? Andenzi zi-appointments xa ndithetha nabantwana bam. Uvile? Tyhini, hlala phantsi makavuyo, ndingakulindelanga. Ezaa samani uzithumele uVuyo. Zitheni? Uzama ukwenza ntoni? Makavuyo, mamela apha, makhe silungise into ibe nye. Njengokuba ndiligqwetha nje umsebenzi wam undivumela uba ndenze nantoni na. Uchazele uVuyo. Uhlaza umntwana kokwenu, usibali wakho. UVuyo akananto yokwenza nalaa ntombazana. Laa ntombazana leya ithi unayo. Umsebenzi wam ke umthumela enkundleni. Kusenokwenzeka ukuba uVuyo akanatyala. Kodwa ke yinkundla eza kugweba. Andinamsebenzi nankundla mna. Ndithi kuwe, cima eli tyala, ugxothe laa ntombazana. NguNoxolo yedwa intombi kaVuyo. Andizukuyenza leyo makaVuyo. Kutheni uVuyo engazi kum nje azokuzithoba? Yanguwe ngoku omele amanyala kaVuyo. Uyaliqonda eli hlazo ulidalayo phakathi kwethu nabazali bakho? Ungakulinga undityityimbisele umnwe makaVuyo. Umthetho ngumthetho qha. Ndiyakuyala Thozi, cima eli tyala ugxothe laa ntombazana. Soze ndenze leyo nto, andinakho. Ungathi khange ndikuyale. Ina, ndakupha. Ivule. Hatshi, mhlawumbi kunyoka. Khawenze pet. Tshi. Unezimanga lo mama yazi. Utheni ukupha izinto nje? Uyandihlekisa yazi. Besithi xa sihambile noVuyo siye phaa kokwabo, ndibe ndingenanto ulala. Andibele izinto zikamamakhe. Ngalaa mini ke kwakusiyo ityala elikhanyela. Ndamxelela uba ndilala ngezinto zakhe phaa kulaa ndlu. Oh, ndiyabona ke ngoku. UNoxolo ubuyile kwaye uza kutshata noVuyo. Si bayavuya abanye abantu. Sakhe siwubone ke lo mtshato. Siyakwamkela kubunontlalontle. Owu, enkosi kakhulu, mem. Khumbula, sikunika iinyanga ezintathu, Nkosazana Rhoxa, ube neencwadi zokuqhuba. Ndiyakuzama kangangoko, mem. Ndiyabulela kwakhona. Ungalibali, ilizwe lifuna amagqiyazana anjengawe. Kodwa ukuqhuba imoto kubaluleke kakhulu kulo msebenzi. Ndiyakuthembisa, mem. Usale kakuhle. Cela uxolo ngofika emva kwexesha. Ndivuya uba ufikile. Andisophula isithembiso. Uhambe njani? Ndiqeshiwe. Tyhini, ndivuyisana nawe. Kodwa kufanele uba ndifumane iincwadi zokuqhuba kuqala. Ubungaba nalo ithuba lokuba undifundise mhlawumbi. Nditsho nokuba kukabini ngeveki uba ukhathazeki. Andikwazi ukwala isicelo sokuba ndihlale ndikufutshane nentyatyambo efana nawe. Kodwa ke funeka ufumane ilearners kuqala. Ndathi Lisa Jambase Msuthu, wena wandityumbayo ukuba ndibe liliso kwaba bantwana, wena wathi uyakubeka indlebe xa ndiphethe iindaba, nokuba zilusizi nokuba zimyoli, noxa ndingakhange ndikuthi tsuphe ngexesha, ndikuphathele udaba olumyoli. Ngako oko ndithi ngxe, Lisa Jambase, beka indlebe yakho, akuzizonda ndakumka. Molweni apha ekhaya. Molo molokazana. Molo mama, injani imvuko? Umzukulwana wakho uNoxolo ugqibile esikolweni. Silapha nje sizokukukhumbuza ngumtshato wakhe ozayo ngalaa ntwana yakwaNtshanyana. Inene andizange ndithathe ngqalelo le nto yalo mtshato. AbakwaNtshanyana sebesimise mume ngalo mtshato. Kwaye ke noNoxolo uzimisele. Sebelikhuphile ikhazi. Hayi Lisa, kodwa sikhe sadlana indlebe nabo. Sabathi thuphe apho besijonge khona. Uyabona ke Tshawe, kulapho ke kufuneka umise ingqondo khona. Ningaziboni seningasenanto emva komtshato. Ubuso bentombi kaloku kufuneka beburhafele. Uthini ngelokho yomtshakazi? Mayiphume kwelaa khazi. Hayi kanti ayindikhathazi kakhulu mna loo nto, ngoba kaloku bazawusipha ishishini. Ndifaka isandla ngenkabi yenkomo negusha kumtshato womzukulwana wam. Sikunika ungazenzisi umbulelo, Hlala, Lisa Jambase. Nathi sineqhayiya nebhongo ngentombi. Tshawe. Abantu abaphumelelayo kule mihla ngabantu abaphila ngenyaniso. Ndinikela kuwe nozolelo. Kwixesha elizayo undazise xa usiza. Ndingakhululeka. Sale kakuhle mamkele. Enkosi. Sale kakuhle mama. Ndikhumbuza uyihlo ngenene. Abantu ababili. Uhlale phi ke wena kobu buxhakaxhaka? Lisa ndikubonise. Xola, ndipheke lapha ke. Yhu, akusekuhle. Uyicinge njani into enje? Ndazicebela nje ndindedwa. Uligcisa nyhani. Awukaboni nto, masambe. Uyathanda indlu yam? Yhu, zele imimangaliso mos. Masambe. Intle nyhani fix. Tyhini, zintoni eziya? Ngamatye nje endiwaqingqa xa ndihambisa ixesha. Lanomtsalane eli. Yakucinga nini ubuso balo? Mhla ndafumana intombi yomphefumlo nentliziyo yam, ndakuze ndiqingqe ubuso bayo. Mlavo Mankasa. Wenza ntoni Bhele? Sicela ukuba sithunge ilokho kaXola yomtshato. Amen. Uxola kakaxelelwe ngalo mtshato. Nokuba akaxelelwanga nto kaloku. Uza kutshata naye uvuye ethanda engathandi. Kodwa Rebecca siyayazi uba bayaphosisa. Asingomtshato wesintu lo. Bafuna uXola angakwazi ukwala. Inyaniso kukuba bathengisa ngentombi yabo bazokufumana le ukutyeba kwantshanyana. Kambi uvuyo kukumunda kwehamba. Uthini ke uXola ngale nto? Nantso ke ingxaki. Uxola uthanda uvuyo yinto nje emlomo mvebembe. Eqhayisa ngobutyebi bukatatana. Inene. Ndiyanixelela. Nam phofu kudala ndabona uba uvuyo yinkukuma nje yetshivela. Kuza kuqalwa ngaphi ke? Kuza kwenziwa ngathi isoka lijukujela umkhonto ebuhlanti. Ingaba injalo loo nto? Oh, isuka yayekwa loo nto. Ukhubeve xa besithi abatata ezintombini zabo. Uyabazi aba bantu. Uve intombi seyiphendula isoyike. Ewe, ndiyabazi. Ugqibile, ulivumile isoka. Xolo mhlekazi, bendijikise le jezi ayithuke kangaka kuhla phakathi kwamakhwapha. Uthetha nabani? Ubani umhlekazi? Bekuthiwe ngaba sesibala apha ze ndijikise nxa kukho wena. Khawundincede, nyamalala apha nale jezi, uyandiva? Ndifuna imali yam mhlekazi, uba le jezi ndayikhuphela imali. Usathi mhlekazi kum, soze uyifumane imali yakho. Imbi le lokho, Rebecca. Oh, uthetha ukuthini uthi oh? Ndizazithungela ngokwam lokho mntanam. Ndisuseni phambi kwam. Thathe nihamba naye. Akuvuyi ukundibona naBhele? Ndiyavuya Xola. Nto nje andiziva mnandi. Inceda ugoduke ngoku. Jonga, ndikuthengele inyama, ndiyakwazi uyayithanda. Thatha Bhele. Ndiyabulela Xola. Goduka ke ngoku. Akufuni nokuncokola nam? Uyakundixolela sana. Kufuneka uyeke ukuza apha kwam. Umama uke wathukana nawe kwakhona? Bendiyokutyelela phaa kowenu izolo. Umama wakho undigxothe okwenja. Uthi mna ndiligqwirhakazi elabulala intombi yalo. Oh, mna ndizange ndibulale umntana wam. Ziyandikhathaza ezi ndaba, Bhele. Ndizawuthetha nomama. Hayi, hayi, Xola. Uza kuthi ndikufaka umoya omdaka. Sukuzikhathaza, Bhele. Ndiza kuyilungisa le nto ngoku. Thula, Bhele. Molo tata. Molo Noxolo, uhambe njani emsebenzini? Ndiqeshiwe. Tata, bendicela uthetha nawe. Oh, sowubuyile sana. Ndiyavuya ukuba ubuyile nawe mama. Kukho into encinci ebendingathanda uba siyixoxe. Bendicela ukubuza uba kutheni uMambhele le nto wasoloko ethukwa nje apha ekhaya? Mamela apha Xola. Zange ndimphathe kakubi mna uMambhele. Ngumama wakho wasoloko ethukana naye. Kwaye andinaxesha labafazi neentsuku zabo. Nawe ngoku kwakho. Ngoko ke khanindincede nindikhwelele. Ndinomsebenzi omkhulu apha. Ncedani, phumani, phumani. Jonga Xola, andifuni nokuliva libizwa igama likaMambhele kule ndlu, ligqwirhakazi kutsho mna ke. Wenze ntoni mama? Ayifuni wena loo nto, yaye andifuni kuthethwe ngayo. Hamba ke uyokunxiba, siya kwantshanyana namhlanje. Intoni? Andikulovuyo mna. Mamela kaloku nomizana wam. Ndiyakwazi indlela okhathazeke ngayo ngoMambhele. Andisobe ndimenze nto. Kodwa kufanele siyile kulo vuyo namhlanje. UMambhele yihlwempu lomama ongakhathazi mntu. Bendicela uba umama yeke umthiya amagama. Ndithe andisobe. Awu. Sisithando sam. Jonga, gojela ngolaa cala. Uzafumana umnyango, uzavula kolaa cala. Molo Vuyo mntanam. Molo ma. Ikuphethe njani imini sana? Kakuhle mama. Qha intloko yam ibuhlungu kakhulu. Yuyuyuyuyu, uyagqaza uthi qhuba ubushushu. Zikhona iipilisi phaya endlini yakho. Hamba ukuzisela kuba sineendwendwe ngokuhlwa nje. Kulungile ma. Kulungile sana. Kulungile ma. Wenza ntoni ezantsi apha Vuyo? Umele uba ungqengqile. Hayi mama, kho into ebendiyikhangela ma. Yintoni leyo? Ayibalekanga mama. Ibiyintoni? Mama inamsebenzi. Hamba ke. Hamba. Mama, ungandishiya ngoku. Ndizawukhe ndiyekusela ubisi. Ndiza kuphathela ubisi. Siyakubeka le mpahla kuqala. Ndingakwenzela mama. Ungazikhathazi. Tyhini Thiza, ungenwe yintoni lo mntwana? Uxolo mama, andazi kutheni ndirhoza emva kwakho nje. Kulungile ke tata, suka ndingene. Usarhorhozelana nam nangoku Vuyo? Ikhona into yaye ndiza kuyibona. Mama, akho nto mama. Uwe le ntloko ebuhlungu kaVuyo, ndizakuxhoma ulungu le ntaba. Mama. Ndizakuphula imikhondwana. Mama. Hamba endlini yam. Mama, ndenzani, Hamba, mama? lo mkhondwazana. Mama, Hamba endlini Mama. yam. Endlini yam, ndizakuxhoma ilungu le ntaba. Ndizakuphula imikhondwana le yam. Mama, Hamba, yenzani? ndiyathanda endlini yam. Apho ndikuqabule khona, ndizakuphula imikhondwana le. Hamba endlini yam. Mama, khayela ndenzani? Uba sakuthini bamelwane mama? Ngamanyala ntoni emini apha? Kungentsuku zatywala uyatshata. Jonga, eli hlazo uze nalo phakathi kwekhaya. Ndiza kumxelela utatakho, uza kubona. Ini, ndiyakwazi uyiswele. Ungayi kum, ndim ozawuza kuwe. Xa ndikukhumbula. Kutheni ungandiveli nje? Kule veki ephelileyo ubundixelela ukuba mandinyamezele izinto ziza. Phezile. Mambhele, ndiyazazi uba ndohlala ndinesazela ubomi bam bonke. Ndikholele xa ndithi kuwe, imeko endikuyo inzima kakhulu. Ndiyamkhumbula umntwana wethu, nawe ngoku kwakho. Ngamanye amaxesha ke ndinqwena ithi kanti ibinguwe umama wela khaya. Kudala watsho, ungenzi inzame nje. Into asafani nakuqala sana. Ndiyabulela. Hayi, enkosi tata. Enkosi takaVuyo. Enkosi tata. Emandleni mnumzana. Ndakathozi, cela ukundilandela kancinane futhi endizawubonisa yona apha esitandi. Yibani sekhaya bethuna. Makathozi, kha undincedise ekhitshini siyokugqibezela intwanantwana. Kulungile zana. Kunjani namhlanje Xola? Andibikwa hlaba. Ingaba unelinye isoka ebomini bakho Xola? Andiqondi uba ifuna wona loo nto. Xola, ndizimisele ukutshata. Ngelishwa ke mna kandizimiselanga. Heyi mamela apha, uzawuba ngumfazi wam kudala kodwa andiphoxa. Andiyithandi le mikhuba yakho Xola. Uyaqonda? Uzigqibe zonke iintombi kule lali, kodwa mna uyawundibamba undidayivele.